پرچمے صبر و ایمان اٹھا کر بہم لیس ہو کر دلائل سے یاران غم، پرچمے صبر و ایمان اٹھا کر بہم لیس ہو کر دلائل، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوست، ہے باد مست بادہ آشام احمدیت، چلتا ہے دور مینا او جام احمدیت، ہے باد مست بادہ آشام احمدیت، چلتا ہے دور مینا او جام احمدیت، تشنا لبوں کی خاطر، تشنا لبوں کی خاطر ہر سمت گھومتے ہیں، تھامے ہوئے سبوئے گلفام احمدیت، خدام احمدیت، Lucky in the sense, we are participants of Majlis Ahmadiyya Udang Ahmadiyya annual Ijtima. This is a very big opportunity, for if you look at the situation around the world as we speak, people are maybe they are celebrating other things outside the form of the worship of the one God. But today, we have gathered here to celebrate the oneness of God. Members of National Amina Gambia, the principal of this school, respected and staff, invited guests, my dear Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What are you doing? You are removing the skin of a chicken? Chicken, yes. So you are doing for the Jamaat? Yeah, for the Jamaat. Okay, so you are happy? آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو، آگے بڑھتے
بڑھتے رہو دم بدم دوستو. دیکھو رکنے نہ پائے قدم دوستو. دیکھو رکنے نہ پائے قدم دوستو. آگے بڑھتے رہو.